Mae rhywun arall o Gymru wedi bod gyda fi ym Mrwsel yr wythnos hon, sef Cai Elis o Gerrigydrudion. Cai, dweud wrthyn ni beth wyt ti'n gwneud, beth wyt ti'n astudio, pam wyt ti yma ym Mrwsel? Dwi'n astudio hanes Ffrangeg a Saesneg yn Ysgol Dyffryn Conwy yn Llanrwst. A wedyn, fel rhan yng Nghwrs, dwi'n gorfod gwneud profiad gwaith. A wedyn, o'n i'n meddwl gan bod gynnu ddiddordeb mewn gwleidyddiaeth a ieithoedd tramor, swn i'n dod yma i'r Senedd yn Ewrop i gael wythnos o profiad gwaith. Pam dewis dod i Brwsel? Gan bod gynnu ddiddordeb mawr mewn gwleidyddiaeth, a yn enwedig gwleidyddiaeth Ewropeaidd. Nes i gofyn am le a o'n i ddigon lwcus i gael yn erbyn. Ydy e fel oedd ti'n disgwyl, neu ydy e'n wahanol? Mae o yn eitha tebyg, ond just ar raddfa lot mwy. O'n i'n disgwyl lle mor fawr o gymaint o bobl. Mae'r eitha anhygoel, dwi'n meddwl. Pa fath o bynciau, pa fath o gyfarfodydd y ti wedi bod iddyn nhw wythnos hon? Gan bod grŵp IFA yn gwneud dipyn efo amaethyddiaeth, dwi wedi bod mewn cynhadleuoedd i wneud efo glastir, yr system newydd efo amaethyddiaeth. Nes i mynd i ôl hwnna dydd Llun ac oedd o'n ddiddorol iawn. Dwi'n meddwl bod o'n, bod rhan fwyaf o bobl ddim yn ffermwyr orach, mae o dal yn berthnasol i pawb, dwi'n meddwl. Ac wyt ti wedi cael cyfle i siarad Ffrangeg, i ymarfer Ffrangeg wythnos hon? Dwi wedi bod yn trio gwneud faint bynnag dwi'n gallu, jyst siarad efo pawb er mwyn trio ymarfer. Ti'n well na fi, Ffrangeg fi yn ymwneud. Mae wedi bod yn bleser cael ti yma, a gobeithio byddwn ni'n gweld ti yn dod nôl i Brwsel cyn hir. O, diolch yn fawr iawn.